Кэллэ эмиэ кэрэ кэм, үүннэ эмиэ үтүө күн. Үтүө арсырданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторо Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Студияҕа ыытааччы Алексей Лукин бүгүн атырдьах ыйын 27 күнэ, нэдиэлэбит күнэ, оптуорньук. Бүгүн дойду үрдүнэн Арассыыйа киинэтин күнэ. Онон бу искусство биир кэрэ ураты эйгэтигэр үлэлии-хамныы айа-тута сылдьар уонна сыһыаннаах дьону, уонна киинэни сөбүлээн көрөөччүлэри ис сүрэхпититтэн бу бэлиэ даатанан эҕэрдэлиибит, эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Ото бу күн история чахчыларыттан билиһиннэрэр эбит буоллахха, бу күн 1955 сыллаахха Великобританияҕа бастакы Гиннес рекордун кинигэтэ күн сирин көрбүт. Онтон 1966 сыллаахха Англия айанньыта Фрэнсис Чичестер соҕотоҕун уунан сири эргийэ айаҥҥа туруммута. Уонна бу күн 2000 сыллаахха Москваҕа 537 метрэ үрдүктээх Останкино башняҕа икки күннээх улахан баһаар буолбута. Онто дьаатырдьах ыйын бүтэһик күннэрэ бары билэрбит курдук хаһын доҕуһуолланаллар. Ол эрээри оттон күнүһүн үрдээҕин диэн куйаас буолар, сайыҥҥылыы итийэр. Онон билигин республикаҕа халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1-9 кыраадыс сылаас, күнүһүн 22 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 1-14 күнүһүн 20-21, соҕуруу улуустарга 5-6 күнүһүн 19-20 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-9 күнүһүн 23 кыраадыс сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 7-9 күнүһүн 22-23 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга 6-8 күнүһүн 16-23, Халыма Индигир улуустарыгар 7-11 күнүһүн 7-16, Дьааҥыга 3-10 күнүһүн 8-18, Хотугулуу арҕаа улуустарга 9-12 күнүһүн 12-20 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Дьокуускай куоракка быһар сырдалта чааска 10 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүү түһэрэ күүтүллүбэт, салгын температурата 21-23 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьэ бу курдук халлаан туругун билистибит, ханна даҕаны оттон түүнүн тымныйан эрэр. Ол сибикитэ бэлиэр биллэр, ол да буоллар эһиги күндү көрөөччүлэр санааҕытын түһэримэҥ. Көмүс күһүн үчүгэйтэн сомсон эһиги оҕуруот аһын, онно сир аһын дэлэйдик хомуйан кыстыкка бэлэм киириэхтээхпит диэн бигэрэллээхпит. Онуоха эһиэхэ анаан биһиги Инстаграм сирэйбитигэр утро Утро НВК Саха Инстаграм сирэйгэ эһиги бу сайыны хайдах атаара сылдьаргытын, атаарбыккытын, онно бу сир аһын асты сылдьаргытын эмиэ хаартыска түһэрин ыытыаххытын сөп. Биһиги оттон бу төһө хаартыска киирбитинэ хассыҥаттан биһиги биэриибитигэр көрдөрөн барыахпыт. Онно санатабыт биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Эһиги манна тэттик сонуннаргытын уонна бу үтүө күнүммүтүнэн истиҥ илдьиттэргитин эһиги ыытыаххытын сөп 8 914 279 22 62 нүмергэ. Биһиги оттон быыс арыт эрэ булларбыт, хайаан даҕаны биэриибит устата ааҕан иһитиннэриэхпит. Оттон манна биир этэн ааһарым этэ, эһиги бу хатылааһын кэмигэр ыытан кэбиһэрибиккит, онтойгут олох аллараа түһэн хаалар. Биһиги сарсыарда сэттэ чаастан аҕыс чааска диэри быһа эфиргэ үлэлиибит, ол кэнниттэн хатылааһын буолар. Онон эһиги илдьиттэргитин сарсыарда сэттэттэн аҕыска ылы ыытаһатааҥ. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Эфиргэ Саха сир информационнай биэрии сарсыардаҥҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республика оттук сезонугар 64 бырыһан бэлэм. Бүгүҥҥү күн туругунан ититиини биэс улууска биэрэн тураллар, ол курдук Аллайыахаҕа, Анаабырга, Булуҥҥа, Аллараа Халымаҕа уонна Өлөөҥҥө. Бүлүү бөлөх улуустарыгар олорор дьиэлэр 70 бырыһан бэлэмнэр. Сунтаарга хочуолунайдар уонна ититэр ситим бары кэриэтэ бэлэмнэр. Ленскэйгэ кыстыкка бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар, үлэ түмүктэнэн эрэр. Саха сирин судаарыстыбаннай сулууспалаахтарын цифровой уларыта тутуу төрүттэригэр үөрэтиэхтэрэ. Судаарыстыбаннай салалта үрдүкү оскуолатын цифровой трансформация салайааччыларын бэлэмниир киинэ идэ таһымын үрдэтии программатын Дьокуускайга саҕалаата. Республика бу киини кытта үлэлэһэр алтыс регион буолла. Дойду үрдүнэн маннык үөрэхтээһини тыһыынчаттан тахса судаарыстыбаннай уонна муниципальнай сулууспалаахтар аастылар. Үс күн устата ыытыллар үөрэх курса практическай дьарыктартан уонна лекциялартан туруоҕа. Үөрэх түмүгэр кыттааччылар цифровой уларыта тутуу региональнай бырайыактарын олоххо киллэриини саҥа таһымҥа саҕалыыр кыахтаныахтара. Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээбитинэн, судаарыстыбаннай салайыыны сыыппараҕа көһөрөр инниттэн проектнай офис тэрилиннэ. Онон хас биирдии биэдэмистибэ алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри сыыппараҕа көһөр каартатын толору оҥоруохтаах. Бу үөрэхтээһин оттон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ыҥырыытынан кэлэннэр үөрэтэ сылдьаллар. Үс күн дистанционнай бэйэбит үөрэммиппит, үөрэтэбит дьоннорбутун. Үс күн очно кэлэн Российская академия народного хозяйства представителлэр үөрэтэллэр. Оттон бу үөрэтээһин диэн оттон биһиги государственный муниципальный служащийларбыт үөрэх эбии билиини ыланнар, кинилэр бэйэлэрин основной үлэлэрин толороллоругар күүс-көмө буолуо диэн эрэнэбит. Саха сиригэр спорт норма жизни диэн национальнай бырайыак иитинэн уопсайа үс спортивнай объект тутуута бара турар. Ньурба улууһун Антоновкатыгар уонна Аллараа Бэстээххэ бассейннаах спортивнай комплекстары итиэннэ Жатайга харбыыр бассейны туталлар. Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Иннокентий Григорьев бу күннэргэ спортивнай объектар тутууларын хаамыытын билистэ. Аллараа Бэстээххэ тутулла турар харбыыр бассейннаах универсальнай спортивнай салалардаах баараҕай объект тутуутун Графиктан улаханнык хаалбакка иһэр миниистир бэлиэтээтэ. Эбийиэги бу сыл иккис аҥарыттан тутан саҕалаабыттара, кэлэр сыл төрдүс чиэппэригэр үлэҕэ киириэхтээх тутууга күн бүгүн 80 киһи үлэлиир. Бүлүү куоратыгар өссө биир саҥа арт-объект баар буолла. Бу скульптураны куорат төрүттэммитэ 385 сыллаах үбүлүөйүн көрсө бастакы нүөмэрдээх орто оскуоланы 71 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар бэлэх ууннулар. Ол курдук оччолорго Бүлүү куоратыгар Петр Васильев диэн бэрт эйэҕэс киһи олорбут. Көрсүбүт киһитин оҕо буоллун, кырдьаҕас буоллун барыларын кытта илии тутуһан дорооболоһор үгэстээх эбит. Бу Петр Васильев дорообо обраһынан скульптураны Николай Чоччосов чочуйан таһаарда, онтон кини сырдык аатын үйэтитэр, эйэҕэс элэккэй буолуу үтүө холобурун тарҕатар аналлаах боруонсаттан кутуллубут саҥа эбийиэги бииргэ үөрэммиттэр кыттыһан үп-харчы хомуйан оҥоттордулар. Биһиги поколение хаҕана Васильев Петр Васильевич диэн норуокка дорообо диэн ааттанар биһи куорат олохтооҕо баар этэ. Ол куруук дьоннору кытта дорооболоһон, кэпсэтэн, бэйэтэ хоһоон суруйан куорат киһитэ барыта билэр киһитэ этэ. Ол иһин биһиги Васильев Петр Васильевич дорообо уобараһын туһанаммыт бу куораппытыгар символ гостеприимства и доброжелательности диэн городской скульптура оҥорон туруордубут. Бу күннэргэ мал уһун дьонугар-сэргэтигэр эдэр худуоһунньук Семен Луканси Симэх диэн ааттаммыт айар быыстапкатын туруорда. Бэлиэтээн эттэххэ, Семен Луканси төрөөбүт дойдутугар Амматыгар бу бастакы улахан айар быыстапката буолар. Дьоро күн эдэр худуоһунньук бэйэтин 104 уруһуйун Анатолий Черемных аатынан оҕо искусствотын оскуолатыгар бэлэх уунна. Хартыыналары көрөн Амма оҕолоро уруһуйга, искусствоҕа тардыһыылаах буолалларыгар үүнэ-сайда туралларыгар баҕарда. Быыстапкаҕа мустубут дьон саха норуотун оһуорун-мандарын, дьонун-сэргэтин сэргии көрдүлэр. Бу күн Семен Луканцига Амма улууһун киэн туттуута бэлиэни үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Саха сирин, саха дьонун, саха сирин айылҕатын тематыгар үлэлиибин бу кэлин. Уонна уллаҕына Арктика тематын эмиэ таарыйабын. Тоҕо диэтэххэ Арктика темата билигин сүрдээх сытыы вопрос. Ол иһин уонна аан дойдуга холобура көрдөрөргө, дьоҥҥо көрдөрөргө Арктиканы Саха сирин сүрдээх интэриэһиргииллэр. Ол иһин бу теманы үксүн таарыйа сатыыбын. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Эһигиттэн WhatsApp илдьиттэр киирэллэр, ону ааҕан иһитиннэриэм. Ол курдук дорооболорун күндү киһибитин, күн күбэй ийэбитин Анастасия Ивановна Павлованы атырдьах ыйын сүрбэ сэттис күнүнэн, төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары кэрэни, дьолу-соргуну, Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, кыргыттарыҥ, сиэниҥ диэн ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин ыыта олоруҥ. WhatsApp нүмербит 8914 279 22 62 нүмергэ киирбит илдьиттэр биһиги биэриибит устата ааҕан иһитиннэриэхпит. Ото дьэ бу үөрэх дьылыгар кэккэ уларыйыылар киирэр буоллулар. Ол курдук алын сүһүөх кылаас оҕолоругар шахмат эбии уруок быһыытынан киириэҕэ. Бу физкультура уруогун солбуйуо диэн этэллэр. Өссө ханнык уларыйыылар баалларый бу туһунан Софья Наумова туоһуласта. Урукку сылларга сэттис-ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ бүтүн Россиятааҕы бэрбиэркэлиир үлэни туттаралларын оскуола бэйэтэ быһаарар эйп буоллаҕына, 2020 сылга диэри экзамен булгуччулаах буолуо. Россия биэһэн регионугар аныгы техникалардаах кылаастар арыллаллара былааннанар. Ол курдук 3D принтердар, робот-конструктордар, VR ачкылар уонна да атын техникалар баар буолуохтара. Маннык кылаастар арыллалларыгар федеральнай бюджеттэн 100 мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Быйылгы үөрэх дьылыттан история уруогун биир кэлим экзамеҥҥа булгуччулаах предмет быһыытынан киллэрэргэ туруорсаллар. Сорох регионнарга оҕо культураны билиитигэр болҕомтону ууруохтара. Театрга, киинэҕэ, музейга сылдьыбытын туһунан сурунар анал дневниктаах буоларын ирдиэхтэрэ. Быйылгаттан үөрэнээччилэр кэнсиэртэри онлайн көрөр кыахтаныахтара. Ол курдук виртуальнай сааллары тэрийии олоххо киирэр. Оҕолор оскуолаҕа араас гаджеттары тутталларын хааччахтыыр буолуохтара. Бу үөрэнээччи доруобуйатын харыстыыр уонна үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр сыалтан саҥа сокуон киириэ. Телефоннары уурар анал миэстэлэр оҥоһуллуохтара. Музыкальнай уонна ойуулуур-дьүһүннүүр оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэр айар экзамены туттаралларыгар эбии баал эбиллэр буолуо. Бу курдук уларыйыылар үөрэх дьылыттан олоххо киирэн барыахтара. Бу даҕаны өссө даҕаны атын уларыйыылар бу быйылгы үөрэх дьылыгар күүтэллэр. Үөрэх дьыла чугаһаата, онон дьэ билигин билиҥҥиттэн төрөппүттэр уонна оҕолор болҕомтолоох буолуҥ уонна дэлби бэлэмнэниҥ диэн ыҥырабыт. Ото билигин төрөппүттэр бу оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын кэнниттэн үөрэххэ киирэн баран дьэ эбии үөрэхтээһин туһунан эмиэ толкуйдуу сылдьар буолуохтаахтар. Онуоха дьэ бу үтүө сарсыарда ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Дьокуускай куорат оҕо иннинтэн дыбарыаһын дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччы, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Татьяна Семеновна Винокурова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Татьяна Семеновна, бастатан туран эйигин бу кэлэн иһэр саҥа үөрэх дьылынан эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бу оҕо айымньытын дыбарыаһа бу быйылгы үөрэх дьылын хайдах көрсөн эрэр? Бастан туран күндү көрөөччүлэр, төрөппүттэр, оҕолор саҥа 2019 сүрбэ үөрэх дьылынан барыгытын итии текстиини кэҕэрдэлиибин. Бу сыл эһиэхэ үчүгэй эрэ өрүттэри аҕаллын диэммин баҕарыахпын баҕарабын. Быйылгы үөрэх дьылыгар оттон миэхэ эмиэ сылын аайы биир сиргэ турбаппыт, ол курдук саҥаттан саҥаны көрдүүбүт, саҥаны арыйабыт. Биһиэхэ быйыл кэккэ уларыйыылар эмиэ бааллар. Ол курдук быйыл биһиги кванториуммут иһинэн медиа квантум диэн бу оҕону саҥарар, устар, таҥар туоха компетенцияҕа дьарыктыыр гына медиа квантум арыйабыт. Ону таһынан оттон уруккуттан үлэлиир квантумнарбыт бары үлэлииллэр. Оттон куруһуоктарбытын ылар буоллахпытыныгар быйыл биһиги оҕо айымньытын барыһа Российскай Федерация үөрэҕириитин министерствотын гранын сүүйэн турар кадры для цифровой экономики диэн инньэ гынан буоллаҕына манна сүрдээх улахан проект 2,5 миллионнаах проект үлэтин саҕалыахтаах математическая школа бином диэн Эп, онон былаана бу оҕолор Академия наук, СВФУ преподавателлэрин кытта тэҥҥэ үлэлэһэр кыахтаах буолаллар. Онон быйыл ити проект сүнньүнэн икки уһуйааччыбыт Москваҕа Сколково баран анал үөрэҕи ааһан кэллилэр. Оттон быйыл сүрдээх күүскэ биһиги проекттарга үлэлээтибит. Ол курдук былаана бу балаҕан ыйын алта күнүгэр куорат күнүгэр «Безопасная дорога детства» диэн велоплощадкабытын арыйаары олоробут. Бу проект буоллаҕына целевой фонд будущих поколений иһинэн грант сүүйэн эмиэ бу куорат оҕото бэйэтин били тугун велосипединэн сылдьарыгар суол быраабылатын үөрэтэригэр эмиэ туох буолуоҕа площадка буолуоҕа ити бэйэбит тиэргэммитигэр баар буолар аха баар буолуохтаах Отон үгүс төрөппүт билигин буоллаҕына долгуйар оҕобун ханна эбии үөрэххэ дьарыктыыбын диэн оны хайдах суруттарабын диэн. Быйыл буоллаҕына биһиэхэ кэккэ уларытыылар эмиэ уруккуттан киирдилэр. Ол курдук буоллаҕына балаҕан ыйын иккис күнүттэн балаҕан ыйын 9 күнүгэр дылы биһиэхэ сурутуу барар. 6 күнүгэр дылы. Сурутуубут буоллаҕына кумааҕынан урукку курдук буолар уонна ону таһынан электронна. Электроннай сурутуу туохтаах быдан преимуществолаах диэн нуччалыы этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, эн дьиэҕэр олорон эрэҥҥин хассыарда бириэмэни бараабакка, хассыарда 9 чааска киирэҥҥин телефон нөҥүө суруттардын. Заявка биһиэхэ автоматом кэлэр, туга чыыһылата, чааһа барыта көстө сылдьар. Оттон төрөппүттэр бэйэҕит билэҕит, омук тылыгар, диэти улахан кружоктарга. Миэстин хаат туох буолар. Былдьаһыктаах, кистэл буолбатах була хасыр алтыттан очераттыыллар, халыҥ испиэһэктээх буолаллар. Аха, ол иһин булаана хитинник тахсыбатын диэмит быйыл электроннай сурутууну хаалыыбыт. Ити оттон биһиги хаҥа туохпут буолар. Онтон саатан тутулуктаах тэһиэхэ? Программаны буоллаҕына биһиги педагогтарбыт бэйэлэрэ хайыллар, суруйаллар. Программаларбыт барыта 5 саастартан анаммыттар. Билигин буоллаҕына төрөппүт билсэ турарыгар диэн анаан ddt.ego.ru бэйэбит сайтпытыгар «Запись в творческие объединения» диэн раздел бар. Онно хас биирдии программабыт аннотацията, хас саастаах оҕо анаммыта, бу куруһуокка хас миэстэ бүгүҥҥү күҥҥэ баара барыта хоруллан турар. Хеп уонна балаҕан ыйын иккис күнүгэр ол онно ссылка арыллыаҕа, ол ссылканан киирэн суруттарыахтарын сөп. Чо быйылгы үөрэх дьылыгар уопсай төһө элбэх оҕону хабардыланнах? Үгэс курдук биһиги 8600 оҕону хабабыт. Аха, быйыл даҕаны эмиэ оннук хабабыт. Онон быйыл биһиэхэ саас ханнык куорат хайа округар бу эби үөрэхтэһэн суоҕуй диэн улахан анкетирование ыытыллыбыта. Ол анкетирование түмүгүнэн оттон буоларын курдук куорат кытыы оскуолаларын эҥэр, округтарын эҥэр эбии үөрэхтэһинэн хабыы бырыһыана кыра этэ. Ол иһин буоллаҕына ааспыт нэдиэлэҕэ бу ити округтар оскуолаларыгар биһи суруктары ыыттыбыт директордарга да биһиги тэҥҥэ үлэлэһэргэ бэлэммит диэн оҕо бу бириэмэтин сатаан аттынарыгар бэйэтин бу компетенциятын хайыырыгар сайыннарар. Аты те велоплощадка ревтетинге итиннэ оҕолор бээлэрин билэһиппиттэнэн кэлэллэр дуу битер эһи хачаат. Бэйэлэрин велосипедтарынан кэлэннэр холобура төрөппүттэрин кытары хэп анал площадка булар араһына били маннык искусственный туохтар игин бар буолар түһүүлэр тахсыылар игин бар буолаллар били аннынан киирэр игин суол бэлиэлэрэ игин онно бэйэлэрэ дьарыктаныахтарын сөп. Онно инструктор игин бар буолар. Отон на туох вожатай курдуктар бар буолаллар. Аха сөп. Онон бу алтыс чыһылаҕар ыйыахпыт, ону таһынан оттон бэйэбит куһуокпут иһинэн эмиэ үөрэтии буолуоҕа. Оны сөтүгүл көрөөччүлэрбитигэр санатыахха, сурутуу балаҕан ыйын иккис күн иккис күнүттэн сарсыарда 9 чаастан. Сэттис күнүгэр дылы дии. Алтыс күнүгэр. Алтыс күнүгэр дылы. Онон дьэ кытаатаҥҥыт төрөппүттэр быһаарына охсон бараҥҥыт, дьэ бу киирэҥҥит, саайка киирэҥҥит, ханнык туох хайысханан эрчиллиилэр баалларын көрөҥҥүт эһиги бу оҕоҕутугар сөп буолар, уонна табыгастаах буоларын талаҥҥыт сурутуоххутун сөп. Сөп үтүө сырдыкын биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оннуттан эйиэхэ үлэҕэр хамнаскар ситиһиилэри уонна саҥаттан саҥа бырайыактары өссө олоххо киллэрэ туруҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Онтон кроссфит диэн эти-хааны эрчийэргэ биир саамай табыгастаах спорт көрүҥэ буолар. Бу көрүҥ бу спорт көрүҥэ Дьокуускайга точуолаан бу уопсайынан Саха сиригэр кэлбитэ аҕыйах сыл буолла эрээри, дьон-сэргэ ортотугар олус киэҥ сэҥээриини ылар. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Бүгүн кэпсиир геройум Леонид Зырянов, Нам улууһун Үөдэйиттэн төрүттээх. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, спорду кытта оҕо сааһыттан доҕордоспут. Кини спорка үгүс ситиһиилэрин элбэх наҕараадалар, мэдээллэр туоһулууллар. Уус Алдаҥҥа спорт школа үөрэнээччибитин тустууга онтон кикбоксаны хаалан дьарыктаммытым. Онтон боксаҕа көспүтүм. Оттон оскуоланы бүтэрбитин кэннэ үөрэх киирэн бараммын, онно бокса оһоҕо ол иһин уже национальный виды спорта буолбуттара мас тардыһыыта, хапсаҕай, сүүрүү, ол быһыгар мээчиктиибин, волейбол, баскетбол диир курдук. Леонид кроссфит курдук массовай спорт саҥа көрүҥүн тарҕатааччылартан биирдэстэрэ. Бу ураты көрүҥүнэн былырыыҥҥыттан сумнаахтык дьарыктанан, быйыл Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыгар ыытыллыбыт Илиинэн охсууга өрөспүүбүлүкэтээҕи күүлэйгэ кыттан кыайыы өрөгөйүн биллэ. Бастакы көрүҥүнэн скоростной от охсуута буолбута. 30 метраны ким түргэнник бүтэрэринэн диэммин. Онно 30 метраҕа бастакы көрүҥэр бастаабытым. Ким Россия чемпионун Александр Протопову 5 секундынан кыайаммын. Иннигинэн үөрүү, үөрүү хара баһаам этэ. Онтон эбиэттэн киэһэ 30 сотога абсолютно күрэх буолбута. Данна главный сопернигим Вячеслав Окороков баар этэ. Эмиэ Россия чемпиона скоростной отохсууга. Онно кытаанах киисиигэ үс мүнүүтэнэн иннигэр түһэммин быйыл эмиэ улахан кыайыыны иһитистим дии саныыбын бэйэбэр. Спортсмен киһи бу ситиһиитинэн муҥурдаммакка инники былаана өссө киэҥ. Эһиилги ылга дьэ бу быйыл эмиэ дьэ күүс дьарыкпын өссө күүскэ хайааммын эһиил чемпионат России барыхым баарым. Сельские игры народов России онно эмиэ от охсуулаах, тардыныылаах уонна сүүрүүлээх троеборье диэбит курдук. Ону Саха сирин аатыттан хайааммын. То быйыл кыайаммын эрэл турах бар. Холобура былырыыҥҥы чемпионнарын кыайбыт буоламмын мин даҕаны киисиэхпин сөп дии саныыбын. Кроссфитынан сааһыттан доруобуйатын туругуттан тутулуга суох ким баҕар дьарыктаныан сөп. Манна анал спортивнай таһым ирдэммэт. Холобура киһи уһун тыыннаах буолар, күүстээх буолар. Уонна уонна основной это уонна главное характергын хайыннарар. Техника үөрэтэбит. Сразу олох ыарахан ыйааһыннары кимиэхэ да хаһан да биэрбэппит. Ол иһин барыта киһи сааһыттан тутулуга холобура. Нагрузканы көрөммүт биэрэбит хас киһи аайы индивидуально. Бу курдук хас биирдии киһиэхэ анал программа оҥоһуллар. Киһи кыаҕын арыйарга, туһанарга бу көрүҥ бары өттүнэн табыгастаах. Онон дьон дьарыктаныан баҕата күүстээх буолан, эрчиллии көдьүүстээх буолар. Кроссфит холобура повседневнай олоххор барытыгар туһалыыр. Поддержание физической формы ким, ким эрэ ырыан баҕарар, ким эрэ наоборот маасса биэн баҕарар. Уонна чөл олоҕу тутуһууллай. Кроссфит киһи сүрүн хаачыстыбаларын сайыннарарын таһынан сүрэх, тыҥа, былчыҥ барыта биир тэҥҥэ үлэлииллэрин хааччыйар. Онон Леонид инники өттүгэр эти-хааны сайыннарыыга болҕомтону күүһүрдэн, бу көрүҥү өссө киэҥ эйгэҕэ тарҕатар соруктаах. Күндү доҕоттор, спордунан дьарыктанан чөл олоҕу тутуһун, биһиэхэ кэлин, биһи иһитин үөрэтиэхпит, көрдөрүөхпүт, дьарыктыахпыт. Үчүгэй физическэй турукка киллэриэхпит. Кроссфит ЯКТ, улица Жержинского, 16 1, куорат саамай киинигэр баарбыт. Алексей Лукин, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Ол курдук дорооболорун Горный улууһун Бэрдьигэстээҕэр олорор күндү племянникпытын Айгылаан Дьяконовы бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр өссө элбэх ситиһиини, баҕа санааҥ барыта туоллун. Эҕэрдэни кытта убайыҥ Байдам, эдьиийиҥ Агафья эҕэрдэлииллэр. Чурапчыга олорор төрөппүттэрбитин Валентина Дмитриевна, Семен Семенович Пинигиннэри кыһыл көмүс сыбаайбаларынан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолун биһиги бар дьоммут Анастасия Готовцева репертуарыттан диэбиттэр. Бу радиоҕа ыппыттар быһылаах. Сөп. Үтүө арсыарданан Верхоянскайдарга итии-истиҥ эҕэрдэ Чурапчыттан Иван ыытар. Тэрэ, уонна өссө Үтүө арсыардана ийэбин Никанорова Нина Иннокентьевнаны киинэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бары киинэҕэ үлэлээбит коллегаларын эмиэ барыта этэҥҥэ буоллун Майаттан Анна Никанорова ыытар. Онно маннык эҕэрдэ бөҕөтө киирбит эбит. Нуучалыылар игин бааллар, ону нуучалыы блокка ааҕыахтара. Онно Горнайтан төрүттээх Сахая Петровнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күнэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох-соргулаах буол, этэҥҥэ сырыт, эҕэрдэни кытта дьүөгэлэриҥ диэбиттэр. Ити курдук, маарын этэн аһарбытым курдук, бүгүн Арассыыйаҕа Арассыыйа киинэтин күнэ билиэтэнэр, онон бүгүн бэрт интэриэһинэй ыалдьыттардаахпын билиһиннэриэм. Илларион Семенович Яковлев киинэ режиссера уонна киинэ сценариһа, редактора Михаил Иванович Эверстов бүгүн ыалдьыттыыллар. Саната эттэххэ, оттон бу соторутааҕыта Нам улууһуга Нам улууһун кинээһэ Мымах туһунан Мымах Кремень государственности диэн история чахчыларыгар олоҕурбут документальнай хартыына уһуллубута. Онно күн бүгүн дьэ республика киэҥ эйгэтигэр дьон дьүүлүгэр тахсар дии. Дьэ бу киинэ хайда быһыылаахтык уһуллубутун туһунан биһиги ыалдьыттарбытыттан сураһыахха. Дьэ күннэн. Дьэ хайда быһыылаахтык саҕаланна уонна төһө өр уһуллубут? Бу документальный киинэ буолла. Устууппут биһи бэт сүббэйин күн ааспыта буолар этэ. Ый кэриҥэ. Онтон онтон мантаһан онобуппут. Мантаһан бэхэ баата манык бэйэмит устуу соҕус это Үгүм баҕай. Үгүм баай уонна сыыбыт это ну хин би би бэйэбит толуубутун толордубут, чөбүт аһатыммыт. Вот, а Михаил Иванович бу киинэ бээтин ис санаата тугуй диэн кылгастык. Оттон бэлэмнэнии устууга бэлэмнэнии үлэтэ устааһын бэлэмнэнииттэн аҕаланар буоллаа дии. Бэлэмнэнии үлэтэ бэт эрдэ аҕаламмыта. Кыһын кыһыҥҥаттан ити туох материаллары хомуйан, чинчийэн, туохтары кытта ити Хахайрин историятын үөрэтэр үөрэппит академиктары кытта кэпсэтэн, эрдэ интервью ылан, хаста да эргиллэн кэлэ-кэлэ хаҥатта ыйытыылар кэлэ тураллар аны бу хайдах этэй, ол туох этэй, бу туох этэй, бу маннык буолуон сөп этэ дуо диэн. Ата баар билии биһи көрөөччүлэри билбэттэрэ буолуо бу мумах диэн туох ким кине туох кинээһиигин диэн ону бэрт кылгастык кырдатыах эрэ. Кэпсиэм этэ мумах диэн Нам улууһун кинээһэ аан маннай туохтары мусалар кэлиилэр казактары көрсөн маннык туох нуучча государствотын кытта бэлиитикэни олохтообут киһи. Сыһыан олохтоох киһи. Ол кини бу Саха сирин уонна уопсайынан нуучча государствотын историятыгар уһулуччу бэйэтэ оруоллаах киһи. Ото холоро бу киинэ уһуллуутугар артыыстарын хайдах таллыгыт? Олохтоохтор ойноотулар да? Олохтоохтор ойнооппут. Онна Русский театр актердан бу устук. Элбэх киһи ойноото да? Нам улууһун олохтоохторугар барыларыгар туох хайаабыта биллэриллибитэ. Кастинг буолар диэн биллэрии. Ну, бэрт көхтөөхтүк кыттыбыттара. Улаханныын, кыралыын, кырдьаҕастыын. Дьиҥнээх артыыстар булбатах буллахтар. Ох буллар, олохтоохтор. Ну, бу Илларион били тугунан мастерствота диэххэ. Дьону көрдөһөн бу маннык туттан хаптан итэҕэтиилээхтик. Бу билигин бу киинэ уһуллуутуттан бу хаартыскалары көрөбүт дии. Халлаан туран биэрдэ, дьон сэргэ утары баран көмөлөһөн туохтаан киинэ устааһына бэрт маннык умсатык барда диэххэ хаалла. Ото бу киинэ бастакы сүрэхтэниитэ бу Нам улууһун олоҥхо ыһыаҕар буолбута быйыл. Дьон хайдах ылынна? Наһаа үчүгэй ылыммыта. Историятын ну би тугу көрдөхтөхпүт чахчытын хайдаҕын историяны таайа диэн олох ыахан. Киниэхэ мынык уастыбалаах сыһыанныах наада. Историяны элбэх киһи уларыта хайы бэйэтэ ис санаатын били челобитный хостомон көрдөхпүт хата буолбутун топпубутун бэйэбит өттүбүнэн хата көрбүтүнэн уолан таатыбыт. Ото бу кыжык сценарийын хуруйарга уустуктардаах буолуо. Уустуктардаах, бэт мөккүөрдээх, отон история били Қасыһан мөккүөрдээх хайысха буолла дии. Ону қасыһан қасыһан били хайдах төһөрүй хин биир мөккүһүү тахха дуруу, ону бу эбит туох диэн этээрин болҕойуохха наада диэн бэйэбит историябытын үөрэтиэххэ наада, ол диэн болҕомтобутун онно ууруохха наада диэн. Бу холоро афишатын көрөбүт Бу афиша бүгүн дьэ республика олохтоохторо көрүөхтэрэ диэн, ону ханна хайдах быһыылаахтык көрүөхтэрэ? Бүгүн кинотеатр Ленаҕа күнүс 2 чаастан киинэ сүрэхтэниитэ буолар. Онно киириитэ босхо. Баҕалаах дьоннор кэлэн көрүөхтэрин сөп. Бу түһэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Онно өссө төгүл бу Арассыыйаҕа киинэ күннэни сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Таһарлаах, айымньылаах үлэни баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, түмүктүүр сонуну ааҕабын. Саҥа күнүнэн Иҥсиэли хочотун Нам улууһуттан эҕэрдэ көрөөччүлэртэн көрдөһүө этибит Далбар Хотун сурунаалы ыытар маҥнайгы куйаар күрэҕэр Аманатова Мария Николаевнаны өйөөн куоластааҥ диэбиттэр. Ити курдук күндү көрөөччүлэр маны биэриибитин түмүктүүбүт. Үүмүк күнү туһалаахтык атаарыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри диибит, онно бары этэҥҥэ буолуҥ.